Chonadi chimamasula, chonadi chimapweteka, chonadi chimamasula, chonadi chimamasula, chonadi chimapweteka, chonadi chimamasula, chonadi chimapweteka, chonadi chimamasula. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 Juni 2025, movie wachiponyeponye, sabutopiki, chonadi. Tikamanena kuti chonadi, pali mawu otsutsana ndi liwuli ndikuti ndibodza. Believer, chimapweteka, chimawawa. Tikuwerenga buku la 1 Mafumu, chapter number 22, verse number 13. Mawu apamwamba. Mikaya anena motsutsa Ahabu. Verse number 13. Tsono mthenga uja dakamuyitana Mikaya, unanena naye nati, taona, mawu a aneneri avomerezana zokoma pa mfumu ndi mkamwa mmodzi. Wina wa iwowa ndibwereze pamenepo, ndi mkamwa mmodzi, mawu ako tsono afanane ndi mawu a wina wa iwowa, nunene zabwino. Verse 14. Koma Mikaya anati, pali Yehova, zimene Yehova adzanena nane ndidzanena ine. Ndipo atafika kwa mfumu, mfumu inati kwa iye, Mikaya, kodi tidzimuka ku Ramoti Giliyadi kukathira nkhondo kapena tileke? Nati iye, kwerani ndipo mudzachita mwayi, popeza Yehova adzaupereka m'dzanja la mfumu. Verse 16, ndimafuna mumvetsere pamenepa. Ndipo mfumu inati, ndikulumbiritse kangati kuti undiuze zoona zokha zokha m'dzina la Yehova. 17. Ndipo iye nati iye, ndinaona Israeli, onse Aisraeli atabalalika pa mapiri ngati nkhosa zopanda m'busa. Ndipo Yehova anati, izi zilibe mwini, yense abwerere ndi mtendere ku nyumba yake. Pamenepo mfumu ya Israeli inanena ndi Yehosafati nati, kodi sindidakuwuza kuti uyu sadzanenera za ine zabwino koma zoyipa? Ndilumphe pang'ono ndichita kufotokozera mwina. Verse number 26. Oh, hallelujah. Verse 24.
Pamenepo Zedekia mwana wa Kenani anasendera napanda Mikaya patsaya nati, Mzimu wa Yehova unatichokera bwanji kulankhula ndi iwe? Mikaya anati, taona taona udzapenya tsiku lolowa iwe mchipinda chapakati kubisala. Pamenepo anati mfumu ya Israeli, tengani Mikaya mumbweze kwa Amoni kalonga wa mudzi ndi kwa Yowasi mwana wa mfumu, ndipo muziti itero mfumu, khazikani uyu mkaidi munjese chakudya cha nsautso ndi madzi a nsautso mpaka nditabwera ndi mtendere. Ndipo Mikaya anati, mukabwera ndithu ndi mtendere. Pamenepo mukabwera ndithu ndi mtendere. Yehova sadalankhula mwa ine nati, mvetserani anthu inu nonse. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, inu ngwamkulu, mbuye wa ambuye, kalonga wa mtendere, zikomo mutilankhulenso lero ende tidzamva mdzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti chodziwika nacho, ende tinatsindika kunena kuti aliyense ngodziwika. Zilipo zimene anthu amakudziwa nazo. Bilifonso nditsutse kuride kumbali ina yake, mudziwika according ndi ntchito zimene inu mumapanga. Akhoza khala mtchalitcha wawa chete koma amadziwika. Ena ngotchuka bamperi musika. Mumadziwika njani? Mumadziwika ndi chani? Funsira kwambiri. Mumadziwika ndi chani? Kuyenda ntchafu panja. Mumadziwika ndi chani? Kuimba kapena kuvina. Mumadziwika ndi chani? Ulemu kapena kudzichepesa. Mumadziwika ndi chani? Aliyense ngodziwika. Anthu akukambirana, akundidalitsa ine. Jehoshafati akuti kodi palibe mneneri wina wa Mulungu osati ako wayayi. Palibe mneneri wina wa Mulungu amene akhoza kufotokoza za trip imeneyi. Ndi mfumu Ahabu akuti alipo oposawa. Enda manena zimene zanenera walipompo. Alipo oposa awa. Alipo onena zonadi. Alipo wapa mtima pa Mulungu. Alipo osunga chiyero. Alipo amene sachita phada koma samanena zabwino, koma sandilemekeza, koma sanena zabwino. Alipo chodziwika nacho. Mikaya adadziwika ku nyumba ya president kuti phada alibe. Mikaya adadziwika ndi nduna zonse kuti ngosunga chiyero. Mikaya adadziwika pa dziko lonse kuti ndi mtumiki wene wa Mulungu. Adadziwika Mikaya. Adadziwika kuti phada alibe. Adadziwika Mikaya. Adamdziwa Ahabu kuti zibwana sapanga nawo. Mumadziwika bwanji? Mumadziwika bwanji kuchechi kucha? Kunchito kwanu kuja mukudziwika bwa? Mukamapita ku business, mukamapita kunja, mukamakhala ndi anebanu, mumadziwika bwa? Haleluya. Mwana Mulungu,
lero tikunena kuti choonadi. Ndifuna ndikulimbikitse endabe nchoonadi, chitabe choonadi, nenabe choonadi. Zimawawa izi, zimawawa, zimapweteka. Umadusa munyengo zowawa kwa mperi chifukwa choima pa choonadi. Dziko langa la sinta, dziko iyi ikwenda penda wai madzadza bodza yokhala bodza yochita kulowa mwa viwanda. Omvera, Mulungu akunena kuti midingija atayankha Ahabu kuti pali mneneri mmodzi dzina lake ndi Mikaya amene ngosiyana ndi awa. Mthenga udatumidwa kuti pitani mukamuza aneneri abwere. Nenthenga uja atapita kamuza akuti mbuyo muno amfumu a Yuda ndi amfumu a Israeli anakhala pabwalo, aliyense atavala zovala zachifumu akukambirana ndiye mmodzi mwa aneneri akuti anatenga chinyanga chake nanena kuti alero Jehova ndi chida ichichi tikasadabuza, tikaphwasula, tikaononga Aaramu onse pshiti. General Joseph 400. Yes. Praise God. Pa. Tikapambana. Amfumu aja akuyangana. Maka Yehoshafati ankadzangana kwatsadzata mkalizi. Ankadzangana mwachidi. Ankadzangana mwachidi ngasi ankanenerabe. Wina atapita kaitanidwa amene mfumu ya Israeli idanena kuti alipo osiyana ndi awa. Ndi izizi zochuluka zinkapitirizabe kulubwalubwa mbuyo muno mtumiki wa Yehova opita kaitanidwa. Eri mpaka nakunsonyeza mfumu chinyanga. Mwachona chida chinyanga adachita kuchisema ichi tikasadabuza, tikapapata, tikalikita nacho Aaramu, tikapambana ndukezo zinkavina kudzukutani dzunenera, tikapanga dere nkhondo mukuidziwa inu aneneri Ahabu, mukundziwa Mulungu inu. Malemba anena kuti opita kamuza Mikaya uja adampeza dati kufunika ku State House kuli nkhani andikonka adamuziratu pali ulendo umene Israeli akupita kukababadana ndi Aaramu pofuna kulanda Ramoti Gileadi kuti akhale mdzanja la mfumu Ahabu. Now tonse aneneri oposa 400 tanena mofanana. Iwenso usakasemphanitse ukanene ndendende ndi zimene aneneri tonse tanena, chifukwa ife tamuza mfumu kunena kuti pitani mukapambana, iwenso ukanena zimenezo. Ali awiriwiri ne Mikaya mwana wa Imula, neneri wa Jehova osati neneri wa munthu, neneri wa Yawe osunga chiyero, neneri wa Yawe amene pada alibe, neneri wa Yawe amene kudziwa chimene akuyenera kuchita, neneri amene akuyenera kulankhula choonadi chokha ngakhala zinthu zavura. Adamuyankha nzache, adamuyankha wamthenga yakuti pali Yehova. Mukamwerenga Baibulo yana kuti pali Yehova ndikuti munthu uyu aulumbira. Pali Yehova sindinganene zoyikidwa mkamwa. Pali Yehova ndikanena zimene Yawe andiuze kuti ndinene osati pada wako. Mumva mtumiki sakusamala kandibweza pano sindifika kustatiko sindikusamala ene kungoyitanidwa kuti akukufunana na president mangothamanga basi amene abwera dzakuuzaniyo kuntenga ngati ka mulungu kale ndithokozewa ndikumbukira mugaza kuti mukapita kustatiko mukatani ola kupasani mamiliyoni dzapa dziko pano zopanda pake nenabe choonadi chimasule dziko. Mikaya kumuza kuti pali Yehova ndikanena chimene Mulungu andipasa kuti ndinene, ndikanena zokhazo, sindikanena mbwerera zakozi, sindikanena pada wakoyi,
sindikafanana ndi aneneriwo, ndikanena zokhazo zimene kumwamba kunena za tripi imene, sindikagwirizana nanu chifukwa Mulungu andiuza kale, sindikagwirizana nanu koma zokhazo zimene ofesi ya Yawe yanena nane kuti ndikalankhula ndikanena zokhazo osati zimene kundiuza. Koma dankana ebenga kada muyankha mwamphamvu. Amadziwa wanthenga chona kuti Mikaya sali side yathu. Amadziwa wanthenga kuti Mikaya ndi akatundu a Yawe. Amadziwa mene Davide akamwita nayo kuti uyuyu phada alibe endisapembedzera ti, uyuyu phada alibe kagona ndi njala kuvomereza, koma kanena dichonadi. Arafika naye pamaso pa mafumu awiri, Yehosafati ndi Ahabu. Pompo mfumu ya Israeli. Ahabu akuti Mikaya, kodi ndidzimuka ku Ramoti Giliyadi kukathira nkhondo kuti ulande mzinda ujobwere mdzanja manja mwa Israeli, Mulungu amene umpembedza iwe? Tipite. Mudziwa chimene Mikaya adayankha poyamba? Anyamukani, pitani mukapambana, Mulungu akutsogolerani. The verse number 16. Ndi akuti Mikaya anadziwa Ahabu kuti kuyankha ukuku mpachidule. Ndi akuti Mikaya, mene nimakudziwira ine, undiuze chonadi. Ndana kuti ndikulumbiritse kangati mu dzina la Yehova Mulungu wako, ndikulumbiritse kangati Mikaya kuti unene chona, ndikulumbiritse kangati kuti undiuze zona zokha. Amadziwa Ahabu kuti dzeneneri 400 zabodza palibepo chonadi. Amadziwa Ahabu kuti uyuyu anena chapa mtima pa Mulungu. Ndi akuti ndikulumbiritse kangati kuti undiuze zonadi zokha. Funso imene yanene ni 400 jafunsa waye sadafunsa. Amadziwa kuti idzidzi mdzirombo chabe, zinzongofuna kudya isi, idzidzi zingofuna yatipa ndikapasa dzakwana. Mauneneri enawa ngochita kochedwa. Hallelujah. Mikaya pa verse number 17 ngati sindikulakwitsa kunena kuti, oh hallelujah, paufunika chonadi. Nyamata nanduza kuja kuti tifananitse mawediwa. Paufunika chonadi akuti ndikuona Israeli alibalala m'mapiri ngati nkhosa zopanda m'busa. Jehova nena kuti izi zilibe mwini, zibwerere ndi mtendere. Ndikuona Israeli ikuthamanga m'mapiri, ilibalala m'mapiri, mbuyawo palibe. Ndikuona Israeli ili chimpwirikiti m'mapiri, ikumenyedwa m'mapiri, ikuthamangisidwa m'mapiri, koma watsakalira Israeli yo palibe. Chimene ndikuona kutanthauza kuti amamusa kuti ndikuona mutafako koma Aisraeli ali moyo akuthawa. Imene ndi message yo. Chonadi cha ulendo chimene mukafa. Ndi atatha kulankhula Mikaya, pompo mfumu Ahabu akutembelukira kwa mfumu ya Yuda Yehosafati. Ndakuza kuti uyu samanena zabwino zaine. Ukumfanira kuti ndikukafa. Ukumva kuti ndikukafa. Hallelujah. Pompo mfumu idapya mtima. Pompo mfumu idakalipa chimawawa chonadi, chimapweteka chonadi, chimazunza chonadi. Amfumu akuti adakalipa, adapya mtima. Ndiye Mikaya kuti tamvetserani ndikutseguleni m'maso pang'ono. Kudali meeting kumwamba. Ino mfumu simungaone, mulibe diso yona meeting kumwamba. Ndipo dzenenene dzidzi sizingaone meeting. Ndifuna ndikuzeni chinthu ichi. Kudali meeting kumpando wa Jehova, kudzanja la manja kutadzaza, kudzanja la manzere kutadzaza, mwamba mudali meeting. Ndiye Jehova dafunsa pa meeting yo. Ndikufuna ndikanthe Ahabu. Amene tingamkanthe bwanji
ndani amene angamunyengerere kuti apeseke ku Ramoti Gileadi akapeseka kumeneko ndikanthizimuleko. Meeting idali mwambe dali mene. Nde mwa meeting yo wina adanena mwakuti, wina kunena mwakuti, wina kunena mwakuti, koma mmodzi anati ine nditha kumtenga Ahabu kapeseka pa Ramoti Gileadi. Nde Jehova adamfunsa kuti upanga bwa. Nde wina adanena kuti ndikalowa mwaneneri ache onse ndi mzimu wonama kuti ampusise Ahabuyo apite ku nkhondo. Akafika ku nkhondoko tikampe. Haleluya. Chonadi tija na Mungu. Chonadi akumuza Ahabu ndikunenanso kwa aneneri onse 400 kuti mwainu mwalowa chiwanda chabodza, mwainu mwalowa chinzimu chonama choti mumpusise bwanayi, endi chimene chachipanga ploti ndi Atate ncholinga chakuti akulu awawa akafe ku Ramoti Gileadi. Pomwepo Zedekiya mwana wake Nana mmodzi mwa aneneri abodza kuti adadzuka nayimirira nampanda Mikaya khofi. Puse wet chiwanda chingalowe mwa ife chiwanda. Mulungu angachokere ife kukhala ndiwe weka. Tonse tatiyang'ana nduganze zitavala matayo. Mwina nkuteka ndodo zawo zili mmanja. Ndevu zino zima voice zawo zikumveka nakuti hallelujah, praise the Lord. Angachokera ife Mulungu. Tonse 400 adamenya Mikaya, adampanda Mikaya, koma zaneneri zakugwa ni mafuna ndikufunseni, kodi kumenya mtumiki nzako chonchi mwa iweyo muli Mulungu? Chifukwa pomwepa pa Ahabu akadine kudziwa kuti oye chiwanda chalowadi. Modzi mwa aneneri adamenya neneri nzake. Modzi mwa mtumiki akuthebula mtumiki nzake. Modzi akuti adaphentima kwambiri nkunena kuti kodi tonse tinganene mabodza. Chabwino ngati message imene ruka yotsutsana nayo nanga kukonza kwa zinthu nkumenya nzako. Timakonza zinthu pomenya nzako. Angari arumike titsimulana okha. Angari aneneri akutitsimulana okha. Angari asibusa kutitsimulana okha. Kodi tingakonza zinthu pomenyana? Tingakonza zinthu pomenya mtumiki nzathu? Tingakonza zinthu? Ambuya kulankhuleni. Bible ikunena kuti pomwepo mfumu idalankhula mawu. Mbwezenu shumanja mwamu. Mumpase mfumu ya mmodzi. Ansunge Mikaya amwike mkaidi. Oko ndidomvera chonadi chimawawa. Amwike mkaidi. Ndi Ahabu nakuti mumpase chakudya cha msautso, madzi a msautso, mpaka nanditabwera ndimtendere. Musammasule kale mkaidi. Pomposilikala funa mgwire Mikaya kuti munawesendede Mikaya kuti no ndili ndi wedi yomaliza kwa mfumu. Amfumu randiyang'anani. Koma mtumiki uyuyu ine. Amfumu randiyang'anani. Nje Ahabuja nduganiza kuti adayang'ana pa. Siekaya yokosafariso adayang'ana. Siekaya aneneliso na jadayang'ana kuti mukabwerako ndi moyo konku Mulungu wanga si wa moyo. Mulungu sadalankhule nane. Mukabwerako nko ndintendele mundifunse. Mukabwerako nko ndi moyo kaya. Mukundika ndendemu andi masula ndi anthu inu muli konko. Chifukwa mawu a Yehova sapita pachabe ndala. President tamfera ukabwerako ndi moyo, ukabwera ndi moyo, ine sine mtumiki wa Mulungu. Believer, ukafuna kufa chimene chimayamba kufa ni makutu. Nyengo zako zikakuita na nyengo zako manda. Choyambirira kufa mwazolo zonse ndi khuru. Ahabu akadatha kupulumutsa moyo.
Ahabu akanatha kumvetsera Mikaya. Ahabu akanatha kumvetsera mtumiki uyu chifukwa ekha amadziwa kuti Mikaya padalibe, ekha amadziwa kuti Mikaya sakhala mchigulugulu, ekha amadziwa kuti message ya Mikaya imachokera pa mtima pa Yehova, endi ekha anena kuti ndikulumbiritse kangati ndiuze zonadi. Mwana kulankhula chonadicho mpaka anadamenyetsa kumuyika mkaidi. Chonadi ndili ndi uthenga ine kwa atumiki. Pewani kuyikidwa mawu mkamwa, pewani kuyikidwa message mkamwa. Zimandikhudza kuyitanidwa kumalo bwerani mudzatilalikire kuchita kukupasa zochita. Ayi, mvetsera yawe kuti pamalopa tigawe message yanji. Pamalopa ano pali nchosowa chanji. Chimodzi chimene ine ndimachidziwa, ndikamapita kumalo ndimangopemphera mundipatse chokagawa, mundipatse chokagawa basi. Mudziwa ina amakochedwa pano azimayi apano salemekeza mutepya muneneti azimayi lero. Ndio ukangoyima umayima ndidzi mavumbuso zimene anthu akupatsa ndi message yache sikudzanso kumangolinganga azimayi inu. Haleluya, azimayi inu ndi amunanu. Endi amene ankakuzaniyo ndio uzunguza amakulanda chimene Mulungu akupasa amakuyika mawu mkamwa. Ndunenda atumiki ngati mudasiya message yawe mwamba kunena chimene anthu akuzani. Ukapemphera Mulungu amakupasa chonena osati chimene anthu akuuza. Mneneri uja adamuza amene adapita kamuyitana Mikaya kuti tonse tanena motere, iwenso ukapita usakasemphanitse apa ukanene ndende ndimene ife tanenera. Ndiye Mikaya akunena kuti ndidzanena chokhacho chimene Mulungu andiuza osati mbwerera zakozi. Nkadakonda ine atumiki anzanga dziko lino tinene chokhacho chimene Mulungu atipatsa chapa mtima pa Mulungu kudziko, osati chimene wina achita kutipangira. Mundimva bilifa tilimodzi ikakhala kuti Bible school kapena kuti seminar chabwino timakhala ndi topiki tikuphunzitsa topiki iyi. Koma ngati uli msonkhano, ngati pali pamalo kuti ukalalikira, akamakupasa chonena kuti ukanene ichi umabalalika chifukwa m'mutu mwako mumangokhala nkhani imene yakuosayo. Endi zotsatira zake sungapite patali chifukwa umakalalikira wekha. Mvetsera mzimu wa Mulungu akufuna kuti pamalopo pagawidwe cha. Mvetsera mzimu wa Mulungu ukapereke chimene Mulungu akufuna kuti ugawe. Mikaya anati pali Yehova ndikanena chimene kumwamba kanene, osati za mkamwa mwako, osati zimene kundiuza, osati zimene kundipangira, osati zimene kufotokozazi, ndikanena zimene kumwamba nganene. Haleluya. Aneneri a Mulungu woona ndifuna ndikulangizeni ichi. Dziko imafuna mutafanana nawo. Dziko imafuna kuti mutachoka pamaso a Mulungu mudzifanana ndi iwo. Ino amene mudayima pa choonadi, dziwani chinthu ichi kuti aneneri abodza amafuna inunso mukhale abodza. Amaruma anthu kuti akuloweseni bodza. Amauza anthu kuti akusintheni toni. Amauza anthu kuti mwambe kunena mbwerera osati chapa mtima pa Mulungu. Ndikuchenjezeni, imanibeni pa choonadi. Kadziko salandira, imanibeni pa choonadi. Kachiapweteka, imanibeni pa choonadi. Kaya anthu sakupasa ndi thandizo, imanibeni pa choonadi. Dzudzulani choyipa, chimo ndi chimo. Dzudzulani choyipa, kachakhumi sapeleka, kachakhumi apeleka. Chisakusinthe toni, nenabe chapa mtima pa yawe dziko ipulumuke. Ndikulankhula ndi wina wake adansintha toni chifukwa cha landi. Wina wake toni idasinthidwa chifukwa cha kwacha. Wina wake toni idasinthidwa chifukwa cha dola. Wina wake adachoka choona kuti achilalikira ambe kulalikira bodza la dziko chifukwa cha ndalama. Kufuna kufanana ndi aneneri abodza.
kufuna kufanana ndi aneneri Ahabu. Mneneri wa Yehova usakopeke ndi aneneri Ahabu. Haleluya. Ndi chiwanda chimene chalo, chiwanda chofuna chuma chimene chili mwa aneneri Ahabu, amangonena zabwino zokha za Ahabu. Chiwanda ukafuna kufa makuru magonda akundikhodza ine Ahabu, akundikhodza Ahabu. Sakumvetsera bwanji chimene mtumiki akunena. Ana Mulungu sitidusa moyera. Ayi chonadi chimene ifeyo talalikira, chonadi icho kumidima kuchikwapweteka. Ndukamba ndi wina pano khofi walandira kale akupanda chifukwa cha chonadi. Ndikunena ndi wina uli mprisoni, adalamulira kuti munjese chakudya cha nsautso, mumpase madzi a nsautso, asachoke mundende mpaka nanditabwera. Amene asachoke mundende akhalebe mundende. Ndukamba ndi ambiri, chonadi chimapweteka, chonadi chimawawa. Ukamachilankhula chonadi kudziko makhoza kukumanga. Andimanga ndiphe koma chapa mtima pa yawe ndidzane nabe. Ndalama sadisinthe toni. Ena sadinyengerere kuti tifanane ndi aneneri abodza. Ena sadipusise bilifera mvera. Nenabe chonadi ngakhale chidzapweteka. Nimafuna ndikupempheni kuntchito kwanu, nenani chonadi. Kaya bwana zidzapweteka, nenani chonadi. Kuchechi kwanu, nenani chonadi. Kaya patsogolo chidzapweteka, nenani chonadi. Musamafanira dzimayi dzadziwanda iyayi, dzadzibambo dzina dzadziwanda dzimangu nena madziwanda, usamafanane nazo. Nena chonadi. Nena chonadi ku business yako. Panga chonadi chimapweteka, panga chonadi. Panga chonadi ngakhale ena mabwenza dzikuthawa. Panga chonadi ngakhale ena adzifuna kukumanga kapena kukupasa za nsautso. Nenabe chonadi. Mikaya ali mundende pano. Bilifa, Mikaya wamangidwa. Sadatu pane munthu koma anena chimene Mulungu amumvumbulutsa amangidwa. Ndi atumiki angati ali ndende pano atalankhula chapa mtima pa Mulungu dziko sidalandire. Amayamba kukhumudwa ngapamwamba. Anati bwanji Ahabu, Yehosafati waona kakuza kuti uyu sanena zabwino za ine. Uyu nthawi zonse mangonena zoyipa zokazoka. Kodi ukandidamvera kani njoyipa iyi? Mikaya akunena pofuna kupulumutsa moyo wacho koma chidasantha kukhala ngati choyipa. Mudziwa ukamanena chonadi podzudzula choyipa, pamene kudzudzula chimasanduka kukhala choyipa. Ndipo akhoza panga china chilichonse, akhoza kukuombera, akhoza kukumanga chifukwa cha udindo umene ali nawo, koma nkhani imeneyi adzayipeza. Ena machosedwa ntchito chifukwa cha chonadi abwana adapsa mtima. Ena simudapasidwe ma workshop chifukwa choti abwana akwiya chifukwa cha chonadi. Ena simukuyang'ana bwino ndi abwana anu ndi atsogoleri anu, diso lachita kufira chifukwa choti pa mtima panu pali chonadi. Simumasangalala ndi nyansi, muchitika phada mu mpingo nawo mudadzuka ponena chonadi. Mwakhala adani kwa atsogoleri. Bwanji mukunena zimenezi? Bwanji mukundipana ndi nkhani zimenezi? Chonadi chimapweteka ndi kulimbikitsa mwana wa Yawe. Nenabe chonadi kaya bwana akhumudwa. Nena chonadi chifukwa Yehova ali mbali yako. Usamafanane ndi anthu abodza, ndipo usayerekeze kunena bodza. Anthu amayikidwa maukama, mukanenezi. Simudzandiuza kuti ndilengedze bodza loro. Bilifo sadzalore kulengedza bodza kana. Aneneka bodza, aneneka kana padai. Mikaya anati chokhacho chapa mtima pa Yawe ndidzafotokozera osalimbwerera. Mondolondole mawa Atate kudziko kuno ananu amene akuyenda mchonadi akumana nazo. Ena ndilankhula pano ntchito adachosa. Ena banja lidata. Ena adachosa mu mpingo kwatsitsa maudindo. Ena mangidwa ali mpulizoni. Ndikupemphera kuti kudziwike kuti mawu amene mudalankhula ni mwana wanu amene adachosedwa ntchito
ziperezere ujamene ali nkaidi uja achoke nkaidi ziperezere Ahabu kumanena zo dzikwe dziwe chonadi muchita semene zifu polemekeza mawu anu m'dzina la Yesu era mtima lyanke kuti amen and amen.